بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين. أما بعد، кхидӀа а лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала боху: وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وأتوا به متشابها ولهم فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون. Лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала боху: ахьа ийман диллина болчарна кхаъ баккха ахь царна, иштта дика Ӏамал шина хилла болчарна кхаъ баккха ахь царна. Царна ялсамане бошмаш хир ю аьлла, буххул лелаш татолаш долуш, оцу ялсамане бошмаш чохь. ТӀаккха даиман царна АллахӀ Ӏазза ва Джалла рицкъ моцуза ло оцу ялсамане бошмашкара стоьмашаха. Цара олу: هذا الذي رزقنا من قبل. ХӀара тхуна кхул хьалха делла хилла дерг ма ду. Кхул хьалха тхуна рицкъанаха делла хилла долу стоьмаш ма ду хӀорш аьлла. وأتوا به متشابها. Делахь а, цхьатера дерг дара хьуна царна делларг, боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. И стоьмаш царна луш долу рицкъа. ТӀаккха и ша дерг а тера дара уьш, делахь а, церан чам а даиман тайп-тайпана хуьлуш бара хьуна. ТӀаккха хӀораза а цара иза, и стоьмаш даа мел ду а, кхин чӀогӀа мерза а долуш, кхин чӀогӀа чоме долуш хуьлура уьш. ولهم فيها أزواج مطهرة. Царна цигахь АллахӀ Ӏазза ва Джалла цӀанбина, цӀена хилла болу хӀусамнаной лур бу. وهم فيها خالدون. Уьш оцу ялсаманехь даиман хир бу, боху лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала. Иштта хӀокху аятах вайна билгал долу бусулба наха, бусулба нахана юкъахь хила дезаш дерг хӀун ду? Иза уьш вовшех диканца кхаъ боккхуш хила беза. Диканца кхаъ боккхуш хила безаш бу бусулба нах. Айхьа бусулба ваша хьуна гича, ахь цунна, масалана, хьехам беш, я цуьнга хаза дош олуш, хьо АллахӀан муьтӀахь хилахь, хьо АллахӀа бохуш дерг деш хилахь, хьуна АллахӀ Ӏазза ва Джалла ялсаманехь кечйина ялсамане бошмаш ю хьуна. Хьуна АллахӀ Ӏазза ва Джалла ялсаманехь кечйина хьуна цкъа гина а доцуш, хьуна цкъа хезна а доцуш, я хьуна коьрте деана доцуш, я хьуна хьекъале цкъа а дуьхьа дагадеана доцуш долу хӀуманаш ду хьуна АллахӀа хьуна кечйина ялсаманехь, нагахь санна хьо АллахӀан муьтӀахь хилахь, хьо АллахӀ цхьаъ веш хилахь, цунна Ӏибадат деш хилахь. Цундела бусулба стага кест-кеста шайн бусулба вашана кхаъ боккхуш хила везаш ву иза, цунна АллахӀа кечйина долу совгӀаташ хьахадарца. Иштта хӀокху аятангахь вайна билгал долу, тӀаккха Ӏамал юй вай еш йолу, иза дикачу агӀор и Ӏамал муха хир ю, цунах вайна хьаболуш болу пайда хӀун бу? ТӀаккха МуӀазас боху, радияллаху Ӏанху, МуӀаз ибн Джабалас боху, Делан Элчан сахьаби хилла волу, АллахӀ реза хуьлийла цунна: العمل الصالح, дика хилла йолу Ӏамал муьлхарг ю иза? الذي فيه أربعة أشياء, шегахь диъ хӀума дерг ду хьуна, шегахь диъ хӀума дерг, иза ю хьуна дика хилла йолу Ӏамал. Дуьххьарлериг ал-Ӏилм хилар. Ахь еш йолу Ӏамалгахь хьан Ӏилм хилар. Ахь Ӏамал ечу хенахь, айхьа дийриг хӀун ду ца хаьаш дан йиш йолуш вац хьо. Айхьа Ӏамал ечу хенахь иза билггал хьуна, вай Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цо гайтина Ӏамал юй хаа деза хьуна иза. Ай вай Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, и Ӏамал йина яцахь, я цуьнан сахьабаша иза йина яцахь, ай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан суннатера иза яцахь, суннатца йогӀуш яцахь Ӏамал, и Ӏамал юхатоьхна хир йолуш, муьлхха ахь мел чӀогӀа хьайн дагахь еза Ӏамал яхь, мел чӀогӀа ахь Ӏибадат дарх, иза Къуръан, суннат чохь сецна дацахь, и Ӏамал яр. Иза юхатоьхна хир долуш ду, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен масех хьадисашкахь иза билгалдина ма-хиллара. Ткъа иштта и дуьххьарлериг дара хьуна, МуӀаза дийцина долу Ӏамал, дика Ӏамал юй, цуьнан, АллахӀа къобалъеш йолу дика Ӏамалгахь хила дезаш долу диъ хӀуманах. ШолгӀа дерг хӀун дара иза? Ан-нийя, хьан ният хилар. Ният доцуш Ӏамал хуьлуш яц. «إنما الأعمال بالنيات», боху пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Баккъал Ӏамалш нияте хьаьжжина хуьлуш ю хьуна. Иштта, «والصبر», ахь Ӏамал яргахь собар хила дезаш ду хьоьгахь. Ай хьоьгахь собар доцуш, масалан, хьо ламаз дечу хенахь цхьана аравала сиха вара аьлла, сиха велла дуьйхьна, котамо зӀок ечу санна хьо и ламаз дӀавахарх, и ламаз хьуна цунах цхьа а пайда хир бац, кхул хьалха вай вашас Фатхьуддина хьаха ма дара иза. Иштта, диъолгӀа дерг хӀун ду хьан Ӏамалгахь хила дезаш? Иза ал-ихлас. Ахь еш йолу Ӏамал боккъала цӀена АллахӀ дуьхьа хилар иза. Ай АллахӀ дуьхьа доцуш, ахь цхьана нахана цхьа показуха ярна ахь иза еш хилахь, и хьан Ӏамал мел кӀеззигара а цигахь хьуна хууш дерг хӀун ду, хьан Ӏамал а хьуна цунна ял кӀеззиг хилар ду кхехь. И еш йолу, и рия, и деш долу рия а дуй, цуьнга хьаьжжина ду иза. Ӏеламнаха цигахь деха къамел дина, Ӏамал, масалан, дуьххьара дуьйна хьан рия а хиллехь къобал дийр ду, я къобал йийр ю и Ӏамал я яц аьлла. Я хьо Ӏамал еш волуш, АллахӀ дуьхьа ният царна юкъа, юкъахь хьуна цхьа нахана рия а дан дагадеъча, эцу меттара хьан Ӏамал йоьхна хир ю я яц аьлла. Ӏала кулли хьал, вайна хаа дийш дерг хӀун ду, уггар коьрта дерг хӀун ду иза, вай еш йолу Ӏамал АллахӀ дуьхьа хила йиш хилар, кхин цхьанний и дуьхьа хила йиш йоций. ХӀунда аьлча вай кхул хьалха хьахийра, хӀокху дуьнен тӀехь Ӏамалшха уггар еза Ӏамалш, уггар хала Ӏамалш йина хилла волу кхоъ вуьйцучу хенахь, и церан ихлас, и церан ният цӀена ца хилар бахьана долуш АллахӀ Ӏазза ва Джалла дуьххьара жоьжахате кхиссанарш бу уьш. ТӀаккха иштта, Ӏамал хьокъехь дуьйцучу хенахь Фудайл ибн Ӏияда хьахийна-кх, лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала Табарак сурат чохь аьллачу хенахь: «ليبلوكم أيكم أحسن عملا». Дала шу зерхьама, шух уггар дика Ӏамал ерг мила ву аьлла. ТӀаккха Фудайл ибн Ӏияда боху, уггар дика йолу Ӏамал бохуш дерг, шуьгахь уггар дика Ӏамал еш верг шух мила ву зерхьама бохуш дерг, иза уггар нийса Ӏамал еш верг мила ву, уггар АллахӀ дуьхьа Ӏамал еш верг мила ву. И ши хӀума шегахь долуш и Ӏамал ю цуьнан я яц аьлла. ТӀаккха цул тӀаьхьа, хьахдо цо, масалан, ахьа Ӏамал еш ву-кх хьо, АллахӀан Ӏамал еш ву хьо, АллахӀ дуьхьа еш ву хьо и Ӏамал, делахь а Делан Элчан суннатца а йогӀуш яц-кх иза, ай бусулба динехь сецна Ӏамал яц-кх иза, бидӀат ду-кх иза, масалан, наха деш долу. И Ӏамал къобал хир яц боху цо, Фудайл ибн Ӏияда. ТӀаккха я, масалан, хьо ахь еш йолу Ӏамал нийса Ӏамал ю, Къуръан, суннатца сецна Ӏамал ю, делахь а хьан ният нийса дац-кх, ай АллахӀ дуьхьа Ӏамал еш вац-кх хьо, нахана дуьхьа еш ву-кх хьо иза, показухерхьама. ТӀаккха Ӏамал къобал хир яц боху цо. Делахь а къобал маца хир ю Ӏамал боху, إذا كان صوابا وخالصا. Иза нагахь санна цӀена, иза нийса а хилахь Ӏамал, Къуръан, суннатца йогӀуш. Иштта АллахӀ дуьхьа иза хилахь, тӀаккха къобал хир ю иза боху. ТӀаккха цо гойтуш дерг хӀун ду, бусулба стага цу Ӏамал, цуьнан Ӏамал АллахӀ къобал ярхьама, нийса ерг, юха цул тӀаьхьа Фудайл ибн Ӏияда ша билгал до, нийса йолу Ӏамал муьлхарг ю боху цо иза. Къуръан, суннатца йогӀуш йолу Ӏамал ю иза. Тахана стаг дуьхьал ша, АллахӀ хьахаво бохуша, тахана вай нахана юкъахь даьржина долу хӀума, хьаоьцу-кх вай, масалан, зуькарш ду бохуша, бевдда лелаш. Цара и мел чӀогӀа цунах Ӏамал ю а бахарх, цунах Ӏамал хуьлуш яц, хӀунда аьлча вай Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу кепара Ӏамал йина яц, и цуьнан сахьабаша ца йина, муххале а, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу кепара мохь бетташ, хьера а буьйлуш, АллахӀ хьехор магийна а дац. Иштта кхин йолу, масалан, бен дац муьлхха а, бидӀатан наха юкъадогӀуш долу и хӀуманаш ду-кх, масалан, Ӏамалах. Уьш АллахӀа цкъа а къобал дийр долуш дац аьлла, муххале царна дуьхьал дер долуш ду иза. И дуьххьарлера бехкам бу, хьан Ӏамал АллахӀ къобал ярна, шолгӀа бехкам а иза АллахӀ дуьхьа хьайн Ӏамал хилар. И ши бехкам оцу Ӏамалгахь бацахь, и Ӏамал къобал йийр йолуш яц боху. Иштта хӀокху аятангахь вайна билгал долу, лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала, вайна гойтуш дерг хӀун ду, бусулба нахана ша ялсаманехь кечйина долу совгӀаташ дуьйцучу хенахь, оцу ялсаман чохь иштта, оцу латта бу, оцу хин бу, ялсаман бошмашкахь лелаша татолаш хилар. Иза тӀаккха, адаман, тахана адамана уггар бӀаьрг самукъадоккхуш долу хӀума ду. Татол гича дукха нахана хаьа-кх вайна, оцу татол йистехь хиъ Ӏаш, къаьстина хьайн махкахь долу хаза татолаш дуьхьал, хьо оцу юххехь садоӀуш Ӏаш, хиъ Ӏаш, мел чӀогӀа самукъадолу бусулба стага шайна и хи вахьадоьдуш гучу хенахь, я, масалан, хӀорда хуьлийла иза бен дац, къаьстина хи царна чӀогӀа самукъадолу дукхох хьолехь нехан. Иштта АллахӀ Ӏазза ва Джалла бусулба стаге самукъадолуш хӀума иза долу дера, къаьстина хьакъасталуш ду Къуръан чохь дуккха аяташкахь, ялсамани бошмаш юьйцучу хенахь, оцу бошмаш чохь лелаш татолаш долуш аьлла. ТӀаккха лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала: «ولهم فيها أزواج مطهرة», боху, царна оцу ялсаманехь, тӀаккха оцу ялсамани бошмашкахь цӀена хилла болу зударий хир бу царна. Уьш цӀена хилла болу зударий хир бу аьллачу хенахь, лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала кхузахь буьйцуш берш хьурул-Ӏийнаш бу. ХьурулӀийнаш бу уьш, тӀаккха, лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала бусулба нахана, ийман диллина болчу нахана уьш ялсамане бахча царна кечйина болу. Делахь а, хӀоранна цо дуьненахь йина хилла Ӏамале хьаьжжина, я цуьнан иймане хьаьжжина, шай-шай барам хир бу, цхьаволчеран цхьаъ бен ца хила мега иза, цхьаболчеран 72 хир ю уьш, масалан, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен кхечу хьадисангахь ма-аллара. Иштта лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала: «وهم فيها خالدون», аьллачу хенахь, уьш оцу ялсаманехь даиман хир бу. Уьш оцу ялсаманехь даиман хир бу бохуш дерг, ай хӀокхо гойтуш дерг хӀун ду вайна? Стаг ялсамани чу кхаьччул тӀаьхьа, иза кхин цкъа а оцу чуьра аравер волуш воций. Ай, хьо ялсамани чу кхаьччул тӀаьхьа, хьо цкъа а Дала оцу ялсамани чуьра аравоккхур вац, хӀунда аьлча иза хьуна АллахӀ Ӏазза ва Джалла яздинарг хилла, иза хьо ялсаманин охӀланах хилар. Амма жоьжахате кхаьчна волу стага, жоьжахате кхаьчна болу наха церан хьолаш тайп-тайпана хир ду. Цхьаберш цу чохь даиман хир берш бу, цкъа а арабевр боцуш, лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала лардойла кху оцу жоьжахати цӀарах. Иштта цхьаболу Ӏеса хилла болу нах бу, уьш а церан къиношше хьаьжжина АллахӀ Ӏазза ва Джалла шен лаамца цаьрга Ӏазап Ӏовшийтина, цул тӀаьхьа уьш ялсамани чу буьгур болуш болу. Некъ пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисангахь хьаха ма-дарра, къематдийнахь, эхартахьа, АллахӀ Ӏазза ва Джалла шен халкъана юкъахьа кхел йина ваьллачу хенахьа, массарна юкъахь кхел йинчул тӀаьхьа, лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала цхьа ка хьабала бойтур бу. И хьабалийна болу ка нахана и дӀа ма гиннехьа, валар санна бевзар болуш бу царна и ка. Муьлхха адамна и дӀагича, и валар дуй хуур ду-кх царна. ТӀаккха лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала оцу денахь, и тӀаьххьара шен халкъана массарна юкъахьа и кхел йинчул тӀаьхьа, оцу кан урс хьакха эр ду, оцу кан урс хьаькхначул тӀаьхьа тӀаккха нахана хуур ду, иза валарна валар дуй иза. Адаман тӀедогӀуш долу валар дуй, оцу валаран валар ду-кх иза. Кхин цул тӀаьхьа цкъа а валар хир дац. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ма-аллара: «يا أهل الجنة خلود فلا موت». ХӀай ялсаман охӀла, шу даимна ялсаманехь хир ду, цкъа а далар хир дац шуна, хӀай жоьжахати охӀла, шу даиман жоьжахатехь хир ду, кхин цкъа а далар хир дац шуна аьлла. Валлахи, баккъала чӀогӀа кхераме хьал ма ду иза, тахана вай нагахь санна оцу денахь вай дакъаза девллачарах нислахь, лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала шен къинхетам бойла-кх вайх. Нагахь санна вай дакъаза девллачарах нислахьа, вайна тахана хӀокху дуьнен тӀехь санна, ахь дина долчунна юхавала йиш йолуша, и хьал хир дац цу дийнахь. Тахана АллахӀ Ӏазза ва Джалла вайна хӀара дуьне, хӀокху дуьнен тӀехь вай дехаш долу заман чохьа елла хан ю хӀара, вай дина долу къиношах вай дохко довла, тоба дан, иштта АллахӀига вай дерза. ТӀаккха лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала боху: «وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا وما يضل به إلا الفاسقين». Лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала масал далийна хӀокху аяташкахь: «إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها», боху. Лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала боху: АллахӀа эхь хеташ вац хьуна масал дала даргахьа, чуьрках, масалан, чуьрках хӀара, чуьрк санна хӀума ду хӀара аьлла, и чуьрк масале ялоша, и масал дала даргахь АллахӀ Ӏазза ва Джалла эхь хеташ вац хьуна боху, «فما فوقها», цул кӀеззиг бен иза дацахьара, АллахӀ Ӏазза ва Джалла эхь хеташ вацара хьуна, шай масал дала даргахь. ТӀаккха: «فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم». Амма ийман диллина болу наха, царна хаьа АллахӀ Ӏазза ва Джалла шайна масал далича цхьана хӀуманца, иза мел кӀеззиг хӀума бен дацахьа, царна иза АллахӀигара дуй хаьаш, иза бакъдерг дуй хаьаш, нийсдерг дуй хаьаша, цара цунца ийман дуьллу. «وأما الذين كفروا», амма керстал дина берша, цара хӀун олу: «فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا». АллахӀа хӀун лууш вара те хӀара масал дала даргахь? АллахӀа вайна хӀара масал хӀунда далош ду? «يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا». Цхьаберша и масал дала дарца тилар чу бохуьйту цо, цхьаберша и масал дала дарца, тӀаккха нийсонна тӀе, нийса некъа тӀе нисло боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла: «وما يضل به إلا الفاسقين». Делахьа, и масал АллахӀ Ӏазза ва Джалла далича, муьлхха масал бен дац, оцунна тилар чу боьдуш берша фасикъ нах бен бац цунна боху лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала. Ийман диллина болчу нахана хаьа АллахӀ Ӏазза ва Джалла муьлхха масал далича, АллахӀ Ӏазза ва Джалла Къуръан чохьа вайна цхьа дийцар дийча, я вайна цхьа аят хьахийча, цунца иза бакъ дуй хаьа, иза АллахӀигара дуй хаьа, вай цунца ийман дуьллу. Амма керста наха, я тилар чохь болу наха, я фасикъ наха хӀун до? Цара шайна ма-хуьллу и кего хьовсу уьш, шайна ма-хуьллу и маьӀна галдаккха хьовсу уьш. Дала Къуръан чохь ма-аллара: «فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله». Амма шайн дегнаш чохьа дӀахьовзам хилла болу нах, шайн дегнаш дӀахьевзина хилла болу наха, цара хӀун до, АллахӀа Къуръан аяташ хезча хенахь? Цара хӀун меттахь билггал сецна долу аяташа, уьш хьа а ца оьцуша, цхьа наха кегалур болуш долу хӀуманаш кего хьовсу уьш боху лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала. ХӀунда деш ду цара и шадерг? Тахана а ма ду иза, бусулба бу бохуш болчу нахана юкъахь цхьана, цхьацца тилар чохь йолу тобанаш хьаоьцу-кх вай, масалан. Цара АллахӀа билггал къеггина аяташ вахьдихкина доллушехьа, АллахӀан Ӏазза ва Джалла, масалан, АллахӀан сифаташ хьокъехь къаьстина, лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала билггал Къуръан чохь шайн сифаташ дийцина вай, шайн куцаш дийцина. ТӀаккха, амма шайн и дегнаш дӀахьевзина болчу наха хӀун до? Цара хӀун меттахь и билггал долу аяташ Ӏад а дуьтий, нах тилар чу буьгуш долу аяташ хьадалоша, и аяташийн маьӀнаш хийцо гӀерта уьш, таъвил до шаьш бохуш, кхин маьӀна доккху шаьш бохуш. Лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала цундела билггал до вайна, Оцу кепара и нах а, АллахӀан аяташна, оцунах тилар чу боьдуш болу нах, уьш фасикъ нах бен бац цунна боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. ТӀаккха иштта АллахӀ Ӏазза ва Джалла хӀокху аятангахь вайна билгал динарг хӀара, кхунах вайна билгал долуш дерг хӀун ду: «وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا». Ай керстал дина болчара, делахь керстал динчара, цара олу-кх АллахӀана хӀара масал даладарца хӀун ду техьа цунна лууш дерг? Цхьаберш, «يضل به كثيرا», дуккха а берш тилар чу боьду, дуккха а берш тӀаккха нийсонан тӀе нисло, делахь а тилар чу боьдуш берш фасикъ нах бен бац цунна боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. ТӀаккха кхузахь вай кхул хьалха хьаха ма-дарра, и Къуръан чуьра аятийн маьӀнаш хийцош болу нах буй, цаьрга уьш боху АллахӀа вайна билгал беш берш. Кхул хьалха вай ала ма-аллара, шен дегнаш дӀахьевзина болу нах бу уьш. Нийсонан тӀе шен дегнаш дӀахьевзина болу нах бу уьш, сийлахь волчу АллахӀ Дала Али Ӏимран сурат чохь иза хьахийна ма-хиллара. Иштта вайна кхунах билгал долу, АллахӀ Ӏазза ва Джалла шен халкъаха уггара нийсонан тӀе нисбала хьакъ дерш муьлш бу баха? Уьш АллахӀца ийман диллина, АллахӀца ийман диллина, АллахӀана Ӏеса хиларх ларлуш берш буй, уьш бу, АллахӀан нийса некъа тӀе нисбала хьакъ долуш. ХӀунда аьлча кхузахь лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала ма боху: «وما يضل به إلا الفاسقين». Оцу АллахӀан масалшкахьа, я Къуръанца, я АллахӀ Ӏазза ва Джалла вайга бохуш долу хӀуманна тӀехьа тилар чу боьдуш берш ма ца хуьлу, إلا الفاسقين, фасикъ нах бен, ай Ӏеса нах бен. Ай Ӏеса наха, хьо Ӏесалла лелош хилча, вай кхул хьалха хьаха ма-дарра, хьо къинош летош хилча, ахь дина долу къиношах тоба дина юха а ца волуш, хьо даиман оцу къинош чу эгна хилча, АллахӀан Ӏибадат дар хьоьгахь гӀийла хилча, оцу даг тӀехьа кӀез-кӀезига и Ӏаьржа тӀадамаша хьан даг тӀе доьхкуша, и дог тӀаьхьарий, Ӏаьржалой дӀадолуш ду иза. Оцу кеппара АллахӀ Ӏазза ва Джалла тӀаьхьарий а, тӀаккха, Ӏеса хуьлуш волу стагана цунна и дог дӀакъовла, цунна, хазарра, цунна гарра дӀакъовлуш ма-хиллара лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала. Лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала шен нийса хилла болу некъа тӀехьа нисдойла вай. Иштта хӀокху аяташаха вайна Ӏамал ярна билгал долуш дерг хӀун ду? Иза бусулба нахана, бусулба наха сатуьйсуш долу кхо хӀума хьахдо АллахӀ Ӏазза ва Джалла ялсаманехь. ТӀаккха лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала боху: «كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وأتوا به متشابها ولهم فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون». Ай АллахӀ Ӏазза ва Джалла хӀун боху? Бусулба нах сатуьйсуш дерг хӀун ду? Царна рицкъа деза, муьлххачу адамна дезаш дерг ду-кх иза. Дика хилла долу рицкъ дезаш ву иза, АллахӀ Ӏазза ва Джалла Къуръан чохь вайна билгал до, тӀаккха шеца ийман диллина хилла болу нах а уьш ялсамане бохуьйтур хилар ша, тӀаккха царна рицкъ лур долуш хилар, царна цӀа гина а доцуш, царна цӀа чам баьккхина а доцуша, оццул чӀогӀа мерза рицкъ лур ду царна АллахӀ Ӏазза ва Джалла. «وأتوا به متشابها ولهم فيها أزواج مطهرة», боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Царна цӀена хилла болу хӀусамнаной лур бу, цул совнаха дерг, цул уггар чӀогӀа дерг хӀун ду, «وهم فيها خالدون», уьш оцу ялсаманехь даиман хир бу хьуна лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала боху вайга. ТӀаккха иштта лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала вайна билгал до, АллахӀ Ӏазза ва Джалла шена лаьаш верг ша нийса некъа тӀе нисвеш хилар, амма шега Ӏесалла ерг иза тилар чу вохуьйтуш хилар. ТӀаккха иштта кхунаха вайна билгал долу хӀокху аяташаха стагана ваха меттиг юй чохь, Ӏен меттиг, паргӀато йолуш. Иштта цунна рицкъа дика хилла хӀусамнана, цуьнгахьа маьршо хилар, валарх долуш долу маршо дуй, иза цунна цхьа кхерам боцуш, кхерам ца хилар ду-кх иза. ТӀаккха и ша дерг адамана уггар чӀогӀа сатуьйсуш долу хӀума ду иза. Адамо уггар чӀогӀа сатуьйсуш долу хӀума ду иза. Амма оцу хӀумане боккъала хьакъ долуш, оцу хӀумане стаг кхочур вац, иза ялсамани чу кхаьччий бен. ХӀокху дуьненахьа вайна хаьа, хьо мел чӀогӀа рицкъ долуш хиларх, хьо мел чӀогӀа, дахар долуш хиларх, мел чӀогӀа тӀаккха вехаш стаг хьо хиларх а, уггар дика хӀусамнаной хьан хиларх а, и ша дерг дӀадер долуш ду хӀокху дуьнен чохь. Амма боккъал долуш долу и ша дерг а, адамо сатуьйсуш дерг а иза ялсаманехь хир долуш ду, иза вай кхул хьалха ма-дарра, хьо ялсамани чу кхаьчча нахьа и цӀа дӀадер доцуш долу, АллахӀа хьуна кечйина долу совгӀаташ ду уьш. Лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала ялсаманин охӀланах дойла вай. وصلى الله وسلم على نبينا محمد والحمد لله رب العالمين.